No nii, nüüd läheb lõbusaks, auto toodi kohale. Hakkame siis toimetama. No tere terekest! Ma mõtlesin ta panna sinna, aga praegu on autod ees. Seega tuleb ta lihtsalt nagu maha tõsta, ma saan ta pärast lükata, kui need autod eest ära lähevad. Lükkan ta ise sinna, seal on betoonplokid, betoonplaadid tähendab on maha pandud. Okay. Aga lihtsalt, et siin tuleb ta praegu maha tõsta, ta võib ka siin rohu peal olla. Ega sellest, ei ole lihtsalt teist võimalust praegu. Mis sa praegu tegema hakkad? Ma mõtlesin asju sellega Saaremaale viia, Arkisarvele võtta. Niimoodi või? No ütleme, siia külgede peale tulevad esituled, pidurituled. Siia alla tuleb muidugi veel see tagurdustuli. Ühesõnaga peeglid peale, ühesõnaga autoks tuleb ümber. Selged pildid. Aga huvitavad hobid. Mul oli naabrimehel samasugune, aga see lärmab õudsalt. Seal on õudne sapaka plärin peal. Okei. Ühesõnaga ma võtsin sealt mingid brussid ja proovin selle kuidagi maha siin vägistada ega siin. Ega ta kuradi kerge nagu asja ei ole. Ei ma üldse ei imesta, see on ju, mul kaalub vesijalgratas sama palju kui see. Ahah, nii, kuradi huvitav projekt sul siin. Ma just mõtlesingi, et ma hakkan siis vesijalgratast vedama, aga mõlemad kaaluvad kuskil nii-öelda 150-200 kilo. Algo. Ühesõnaga ma teen natuke ruumi siin. Saab selle... No see on ikka paras tank. Aga jah, mootor tuksis, tuleb seda hakata üles ehitama. Mida lihtsalt ei saa teisiti. Ma mõtlesin, et katki läks. Ei. Näitsi kõik. See on ikka võimas masin. Oi. Ainult vesivelo jaoks jääb ta vähe väikseks, aga mööblit saab vedada küll. Aga ta on selle mootori... mootori korda tegema. Jaa, aga ma räägin, et vesivelole ta jääb väikseks, seda vedada ei saa, aga mööbli jaoks väiksemad asjad, neid saab vedada. Kus sa seda remondid siin? No eks ma vaatan, mul on siin Mustamäel on neid remonditöökodasid. Või tulete ise remontima? Ei. Ei tule. Ei tule. Kahju. No Nick ütles, et ta on kunagi näinud niisuguseid masinaid tee peal sõitmas. Et mis on ise tehtud masinatena arvele võetud. Okay. Et ma mõtlesin, ma siis teen ka umbes midagi sama. Need on mingid ääred või asjad. Ja. Arusaadav. Ma mõtlesin, et sellega hakkad maha tõstma. See tuleb maha veeretada seda. No pidureid tal peal ei ole. Praegu. Ei oli jah. Kas ta üldse roolirattad töötavad? Jaa, töötab. Ära võin ratta. Ma lähen sinnapoole lükkan. See on hea. Ja see on nagu hea. Ma ei tea, proovime või? Ega siin. Kas ma lähen teise poole lükkama või? Äkki saab tõmmata ka? Tõmmata saab.
tal on mingi asi ka siin. Sa saad lükkama minna või? Mahun küll, loomulikult mahun. Ja kohe teeme. Tasa. Jah, teisele poole. Nii. Nagu raksti maas. Sa tahad neid talasid äkki omale ka või? No Nick ütles küll, et võib vaja minna. Ma pigem jätan sulle. Et kui sa neid talasid ise ei vaja, siis jah. Saad ise kuskile peale vedada ja medada. Huvitav, kas see nüüd gaasipedaal või? A teine on rool. Ahah, see on rool. Ja. Seda tuleb natukene parandada. Siin tuleb üks tuli. Siin tuleb veel. Ahah, seda tuleb. Ahah, see on veel ukseks. Ja. Nii, kuule, aga ma jätan. Ma võtan mõnda asjad veel. Ja, sinu asjad, sinu. Jätan siia siis stallisse. Ja. Noh. Kes see nüüs sulle selle? Või tähendab see, kes mulle peale aitas panna? See oli Nick. Jah. Sa tead teda, jah? Ma tean teda, aga mitte eriti kaua aega. Kunagi ma ostsin endale selle Balkankaari platvormauto, mis need nõukaaegsed olid, aga see kurat varastati ära. Vaata, see varastatakse ka sul ära, kui ta sul siia jääb. Ja, ei, see viidi remonti, aga remonti jaoks osutus narkomaan ja pettur. Niimoodi või? See keeras mul niimoodi. Ega siit, seda kuradi. Nüüd peab olema palju ettevaatlikum. Muidu keegi sõidab kohe bussiga siia ja viib ära. Ei ta saa kuskile, need ma viin ära. Milke ratas seda tühi on, see või? Ei, sa näed, need talad vii ka tuppa, muidu keegi. Ja. Siis peab ostma selle, vaata, mis on see nõelaga, see paranduskomplekt. No ei tea. Tal võib auk sees olla, Ta päris tühi ei ole, äkki see õhku ikkagi mingil maal peab. No kui ta ise tühjaks läheb, siis... Ta on ju seisnud terve kuradi igaviku. Noh, pidi olema ju kuskil, mis ta oli... Ma ei tea, see mootori pole enam üldse ei käibitu 20 aastat. Ei, selles mõttes, et... Kuule, aga edu sulle. No aitäh sulle. Ja, järgmise korrani. No järgmise korrani. Nii. Nii, paneme piirded ka peale. See on aiatraktor, mitte pasaauto. See on nõukaaegne traktor, jaa. Sellised olid 80-ndatel sõidus. Aiatööd sai teha, raskeid koormaid sai vedada. Aga kuna ta nüüd 20 aastat seisnud, pole mootorid käima pandud, siis enam ei tööta. Naaber elan siin samas. Mina elasin ka enne seal. Ma elasin enne seal. Mina elan siin Sütiste 48, kohe siin samas. Mina elasin Sütiste D50. Lahe, aga mina olen 48. Tere!
lahe. Ah. Cool. Lahe. Nii. Aiatraktor on olemas. Mootor vajab natukene remonti, ühe käega juhitakse, teisega ilmselt antakse gaasi. Ja siis piduripedaal. Aga noh. Aha, see on käivitustross. Nüüd saab selle unikumi siis no. Näib, et käivitustross on ka katki, see tuleb ka uue vastu vahetada. Aga olgu sellega, kuidas praegu on. Nüüd võib selle video siis lõppenuks lugeda. Selle kangiga teda juhitakse paremale vasakule. Jah, see pöörab ilusti kangi, teine on ilmselt gaas ja piduripedaal. Kuna autod on praegu ees, siis ei saa teda oma koha peale veel viia, ta peab mõneks ajaks jääma sinna, kus ta on. Aga siin on tema jaoks betoonplaadid ikka veel maas. Need on jäänud sellest ajast, kui see Balkankaar mul veel olemas oli. Need on Balkankaari ajast siia jäänud. Balkankaari platvormautot enam ei ole, selle minu eestkostja lasi ära varastada. Tema pärast ma sain varalist kahju, kuigi ta peaks minu varaliste huvide eest seisma. Aga tema tagajärjel, tema otseste tegude tagajärjel olin ma sunnitud narkomaan Mario Kronki otsa sattuma ja nüüd ma pean siis selle pisikese kõkatsiga leppima, sest mul ühtegi teist lahendust ei ole. Praegu on aiakäru seal, aga tuuakse üle siia, kui nendest kahest autost üks eest ära läheb. Aga sellega on siis praeguseks korraks kõik ja võib selle video lugeda lõppenuks. Nii. Valgus segab, paneme